Gak kiɛ kiɛn ɛ bel kä Bentiu. Gɔaa. Ɛ lɛn Ethiopia mi nan. Anytime, any soon, you could get kicked out. Di wä South Sudan. Ɛ ji̱n kui̱ yɛn, ɛ ji̱n kui̱ kɛn ɛ wä buɔ̱ny, wä buɔ̱ny ca kɛr. Buɔ̱ny la pek ɛ yio̱w. Tɛrɛ mɛ ciɛ tɛrɛ easy. Cua yɛ kɛp kɛ tɛɛr kun tɛ kɔn. Tiɛ la ran wee ŋak. Ŋak mɛ ci wurɛ nɛ mɛ. Thilɛ nɛy päl kä kɔn generation mɛ. Teni lia̱a̱ thi̱n kɛnɛ lia̱a̱ kɛnɛ tëk kɛn da̱r ɔ. You mess around with family, you will get it. Mi you mess around kɛ family bi jek mi go̱o̱r in your life. Di kä white people ti. Anything mi go̱o̱r bi jek. Weri kä Makal bia ben kɛl yɛn kɔaŋ cuɔr alɛm. Ba guɛ yɛ ta̱y thi̱n kɛ 8 to 9 years. Cuɔr rɔ bar, cuɔr rɔ bar quick. Ko bia cu cuɔp quick. A ci cuɔp gat guur. Make sure jiöŋ yɛ ko 1 year to 8 years. Ta̱y thi̱n nothing. Weri kɛ ji̱n Bol. Ka̱n ji̱ pa̱a̱t wec wurɛ. Ka̱n ji̱ pa̱a̱t wec canɛ lɛ kɔn guic. Ciɛ na di̱th ba dan. Believe me or not. But mi la lo̱k kä Nuääri yɔ mi ci mi ran duɔ lat ba cu na wä yal ci rat ŋak. Ŋak iŋu lɛl ni. Ko ji̱n kap ji̱ lay. Ci wä kä Africa wurɛ bi teni nyin duel. Pal mi ci ruec diɛ ruec yɛ pa̱a̱t wec. Ɛ kac jɛ mi lat di ɛ ŋa bɛ pulo. Who's dumb now? Ɛ ji̱n ɛ kɛ na duaar wurɛ we are third generation. Ci nɛy tekɛ runkun tɛ ti yɛn thi̱n. Yɛn 90 years old ti ni kɛ 60 years old, whatever it is. Cɔl yɛ rɔɔdun kɛ 30 years old. Cia rɔ̱ŋ thi̱n in gat go̱o̱r kɔaŋ cuɔr a lɛɛk. Nyɔakɛ jɛ no̱o̱ŋ mɛ no̱o̱ŋ yɛn. Ethiopia dan yɛn gua̱th ti thi̱n Addis Ababa. Trust me. Bi wiee cäŋ wiee after 2 week. Bi wiee yɛn Nuäärä liŋ a. Mɛ la lat i̱ yɛ jɛ nɛ. Riɛk da bi gua̱dɛ. Run cɛ lat yɛ. Nɛy ti ta̱a̱ kɛ riɛk ɛ jɛn wut ɛmɛ. Mi cɔl i̱ Bolɛ kɛnɛ kɔaŋ. Mi wee wiee run. Ɛ wee wiee kä Addis mi nan kɛ ɣöö ji̱n tha̱a̱ŋ ɣöö bi te duel wurɛ. Ɛ jɛn päli radio päli piny kɛ ɣöö but trust me. Trust me ciɛ kɛn bunyni te kɛl kɛ kiɛ bunyni kɔn buny Ethiopia rɛ kɔn kiɛ kumɛ Ethiopia ɛ ŋa mi kui̱cɛ. Kɛ ŋa thil diɛl kɛ kumɛ Ethiopia mi dee diɛl jɛ mɔ. Wurɛ. Ci bi kap buɔ̱ny bi kap Nuäär. Bi ji̱ kap Nuäär. Thi̱n thi̱n däŋ rɔ duel. Yu ka̱cni kɛc yu na kɛc ka̱cni. We give a fuck about duel kɔk in 90 years ago, 100 years. We don't give a shit about that. We only give a shit about your problem. A teni kɔn thi̱n bia ka̱cni ka̱c baŋ. Yɛn wa bil dhorkun kɛ ŋu ŋu. We don't need that shit. Ɛn yu kuc bil Ethiopia. We give a fuck. Ɛn Ethiopia nɛn mi nan. Na ka̱c ka̱cni baŋ. Wurɛ a teni kɔn thi̱n. Puɔ̱nyni muc a puɔ̱nyni yɛ muc juey yɛt. A puɔ̱nyni yɛ muc juey. Ɛŋu rɛ ti kä Ethiopia? A puɔ̱nyni yɛ muc juey. Ɛŋu rɛ kin ni cop kä mi cual i̱ Makal ladi. Cum ni kä Makal. Bia yu ben kɛl yɛn jɛ gat gur kaŋ cuɔr alɛ. 8 to 9 month. Ta̱yɛ thi̱n ciɛ mi te Majur thi̱n. Ba thɛkɛn Majurɛ bi ji̱n ɛ general Majurɛ li̱w kɛ jɛ kɛl. Kuɛ ciöt ba cɔl ji̱ ba moc ciöt ɛ Nuääri ɛ ciöt ba cɔl ji̱. A teni kɔn thi̱n wurɛ ko̱r jɛ dak nyɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lia̱a̱ cɛ wä ŋɔm. Ɛ na li̱w. Bɛ na wa pɛl kɛ duk duk kiɛn i̱ tɛk wä ba na wurɛ Bol Bɔrɔn yɛn ɛ gat guur kaŋ cuɔr a cia rɔ̱ŋ thi̱n. Biɛl yɛn kɛ thara yɛn i̱ biɛl yɛn kɛ ŋuni whatever, we give a fuck. Just kuɛn i̱ how long mi bi ti thi̱n, how long mi bi ŋot tëëkä. But yɛn Nuääri run mi wä duɔ̱ɔ̱k wut ɛmɛ cɛ la̱t yɛ problem da. Bɛ wiee kä jɛ dhɔr mi naan bia liŋ. Bɛ wiee. Bɛ wiee. Bol Bɔrɔn bɛ wiee pal ɣöö ci cu na kɛ ka̱n i̱ nyin radio ci ba̱ny piny. We give a fuck. Lɛ di ɛ ŋi̱ci. Lɛ di ɛ ŋi̱ci mi la kap rɔ jɛ kɛl, mi la kap rɔ jɛ kɛl. Bi rɔ kap wä kä Africa. Kä mi ɛ bɛ tam jiɛn bi wä kä Africa. Ɛ bɛ la wä jek. Wurɛ lia̱a̱ jɛ dak nyɔk ca lia̱a̱ ca kɔl piny. Nɛ mɛ yɛ guic ɛ tämɛ wi̱i̱ li̱w ɛ already. Li̱w ɛ a wurɛ. Tiɛni thi̱n ɛ a di̱th dan. Mɛn ni ti thi̱n bɛ bi ɛ kɔn guic run mi wä wi̱i̱ ɛ wurɛ mɛ run yɛn Nuääri cua yɛ bɛl. Bullshit man wurɛ mɛ. Ɛn mɛ la̱t yɛ yɛ ɛ jɛn mɛ ŋi̱i̱c yɛn. Ko̱o̱m mɛ bä la̱t yɛ yɛn Nuääri buɔth. Jɛ nɛ mɛ ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ mɛ gatdi. Cɛn tekɛ riɛk kɛ ko̱o̱m i̱ kui̱ maar i̱ kiɛ kui̱ gua̱a̱r i̱ kiɛ kui̱ ciɛ närädä i̱ kiɛ kui̱ ciɛ nɔ. La̱tdä yɛ kɛ ɣöö kui̱ gaat Nuääri. La̱tdä yɛ kɛ kui̱ Nuääri kɛ kui̱ gaat Nuääri. Bi ram mi ciek kɛ bä dee rɔ jiɛc dee mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee lat mi jiɛk bi lat ram. Ɛ kɛn ni li̱w. Ciɛ mɛ diɛl ni kɔn jɛn Bol Bron ɛ kɛn ni li̱w. The same thing Kɔaŋ Cuɔl Alɛ ɛ kɛn ni li̱w. Kɛ ɣöö tomorrow mɛ cɛ rɔ wä jiɛc. Ɛ wa lat kɛ kä cikɛ jiɛn cikɛ li̱w already. What is the point? Ɛŋu mi bia liŋ kä? Ci jɛn kual a lar kɛ ŋak ŋu la ruac mɔ kä ŋäc ci ran ci ran. Bɛ lat kɛ kä bɛ lat kɛ mi lokä kä bɛ dhil yiëthɛ kɛ. Ɛŋu kɛn teekä? Ɛ jɛn ɛ bä lat yɛ cɛn ɛ lɛt kɛ kui̱ ciɛ maari lat yɛ kui̱ gaat nuɛɛri. Tin bi lɔ duɔth teekä. Kɛ ɣöö ɛ piɔ̱k ciɛ nɛn run. Kɛ ɣöö mi wakä pal kɛ yɛn ta̱a̱ mɛ. Bi kɛn bi thi̱n mɛn ni nɛy ti kɔ̱kiɛn ba lɔ. But mi ran lath riɛkdɛ. Ɛ ci dieel kɛ jɛ. Wä giɛp a ciɛt. Diɛl a jɛ kɛ ɣöö ɛ kui̱ nuɛɛri. Cɛn lat i̱ kui̱ maarä, yɛn lat i̱ kui̱ gua̱rä, yɛn lat i̱ kui̱ ciɛt, yɛn no. Lat i̱ kɛ kui̱ ciɛt, kɛ kui̱ nuɛɛri, nɛy ti naath ti cual i̱ nuɛɛri. Ciɛ mɛ ɛ nuɛɛri. Cä rɔ cuuth kɛ ɣöö bä nɔm bɛ lat, ɛn gat nuɛɛri. Cɛn lat i̱ kui̱ ciɛ maarä. Cɛn lat i̱ kui̱ maarä, yɛn lat i̱ kui̱ gua̱rä, yɛn lat i̱ kui̱ ciɛt, yɛn lat i̱ kui̱ ciɛ ŋutɛ, nɔmɛ. Lat i̱ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛn gat nuɛɛri. Bä dhil lat i̱ nɔmɔ. No matter what. Until a tɛn ni piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. But teni kä Addis Ababa. Trust me. Teni thi̱n. Kuɛn ninku. I will work hard for you, bro. It doesn't matter. Ti kɛ ŋu, ti kɛ ŋu, ci kɛn buny. I will deal with you. Ciɛ mɛ la gat go̱o̱r Kɔaŋ Cuɔl Alɛ kɛn ŋuni ku na bi deal kɛn. Thilɛ yɛ puɔ̱ny ni moc juey. Thilɛ ta̱a̱ kɛ ma lawyer. Thilɛ I'm healthy. Who give a shit? You healthy or not healthy? Who give a shit? Ɛŋa mɛ go̱o̱r liɛŋ? Bi liŋ ni di ciɛ ji̱. Bi liŋ ni di ciɛ ji̱. Ciɛ na ŋɔ̱ŋ ɛ kɛc. Kac kɛn ɛ liak kɛ ŋu ciɛ na lat ɛn ɛmɛ. Te kɛn diaal a lat ɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ko nɛ kɔn ti. La ran kɔn a go̱o̱r ɣöö ba guic ni ɣöö imɛ gɔaa kä jɛ. Ci raan lɛn ɣöö ɛŋu mɛ bä ba̱ny community dä. Ciɛ kɛn ni te kä South Sudan tini duŋ lɛt kɛn mi thuɔ̱k ciɛ gat nyɛ kiɛ ku kɛn ti thin ka how long. Ɛ wi̱i̱ ni kiɛn ci ɛ mi diɛn ni kɛn lat te highway mi kɛn ni biɛl bi ben wec bi ben wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Te highway mi yan biɛl bi ben kä Maiwut. Te highway mi kɛn ni biɛl bi wä. All the way. Nothing. They just build a problem. Go̱o̱r kɛn bi kɛn yio̱w kiɛn tɔr kä buɛk kä jiɛm ni kiɛn bi kɛn dho̱r kiɛn. I̱ yɔp kɛn a ŋɔ̱ŋ ciet ciet. Ku kɛn income la go̱o̱r kä kɔn. Income jɛn go̱o̱r kɛn kä kɔn. Ko ba kolo nyɔk pay. Ɛŋuɛr ɛŋa mɛ dee yɛ kui̱c kä yɛ. Ɛŋa mɛ dee yɛ kui̱c, ɛŋa mɛ dee yɛ kui̱c. Dee kui̱c kɛn ko kɛ ni di wi̱c wädiɛn thiaŋ a tuäk ko all people tini. Ɛn ni a te thin. Kä mɛ bä lat yɛ bɛ nyɔk luny yɛ yɛn nuɛɛri. Cɛn lɛt ikɔ ɛ duundä. Cɛn lɛt ciɛ duŋ duar maar kä ciɛ duŋ duar gɔaar kä ciɛ duŋ ciɛ nɛɛrɛ kä ciɛ duŋ ciɛ ŋuaydɛ kä ciɛ duŋ ciɛ ŋu. Ɛ duŋ nuɛɛri. Bɛ lat kɛ kui̱ nuɛɛri ko ɛn nuɛɛr mi cakɛ dap. Tomorrow bi kɛ nuɛɛr mi dɔ̱diɛn bɛ rɔ lɔ jiɛc kɛ mi dɔ̱ŋ ci rɔ tuɔɔk after 200 years, 100 years later. Who know? Ci raan mi bet ikɔ ɔn ɛmɛ ciɛ riɛkdä ɛ riɛkdu. Kä mi ciɛ riɛkdu. Ɛŋu mi cual ji̱ nuɛɛr? Ɛŋu mi cual ji̱ nuɛɛr mi ciɛ riɛkdu? Dee ku la riɛk ŋa kɛ riɛkdu? Ɛ riɛkdu bi dhil lat. Ko̱o̱m ikin stop for it. Thil ram bi ji̱ liŋ. Ba ŋɔak wä kɛpɛ gat ɛmɛ tënɛ ɛn ɛmɛ tënɛ ka yɛnɛ ram mi jɛn lo̱kɛ. Thilɛ maar kɛ ji̱. Thilɛ maar kɛ ji̱. Bɛ nyɔk luc yɛ lat ɛ yɛ kɛ kui̱ ciɛ maarɛ ni nuɛɛri. Nɛy ti naath. Cɛn ɛ lɛt kɛ kui̱, cɛn ɛ lɛt kɛ kui̱ maar kiɛ kui̱ gua̱a̱r lat ɛ yɛ kui̱ ciɛ maarɛ ni nuɛɛri. Nɛy ti naath ti nuɛɛri. Jɛn lat ɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ jɛ. Ko ba duɔ̱ɔ̱r kɛp yɔ, hey guy, nɛmɛ gat ɛmɛ ci cuay na cɔl yɔ̱ŋ. Mi ŋäc yɛ yɔ̱n ɛ kɛ biɛ jiök cɛŋ ɛ yɔ̱ŋ ɛ. Mi ci yɔ̱ŋ mɛ bi larä. Thil mi cɔal yɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ yɔ̱ŋ jɛn ku pɛl jɛn lo̱ŋ. Ɛn pɛl pɛl ku la wä pɛl kɛn kɛn ku la duaar dɔ̱n kä kɛn yɔ̱ŋ. Ciɛ mɛ te include Bol ɣɔn kɛn ɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Kɛ gan nyɛ kiɛr evil kɔn kan lat yɛ ɣöö evil people. La ŋäc ram mi la wä ɛ gat ɛmɛ ɛ evil ɛ la wä ram puɔ̱ny cɛn. La ŋäc ni puɔ̱ny cɛn näk ni na kɛnɛ puɔ̱ny cɛn torok mi tɔŋ ni ko̱o̱ri. Jɛn ma wä ram mi puɔ̱ny cɛn palɛ kä bä ben ɛ. Kɔn la kɔn a ŋäcni puɔ̱ny cɛn. La kɔn a ŋäcni puɔ̱ny cɛn lɛŋɛ yɛ nuääri. La kɔn a ŋäcni puɔ̱ny cɛn. Puɔ̱ny cɛn ŋa̱ckɛ nuääri diaal mi kua̱r gan nyɛ kiɛɛr cɔl evil. Puɔ̱ny cɛn la ŋa̱ckɛ nuääri ram mi tuɔɔk ko̱o̱ri kɛnɛ ram nɛŋ na ba wee ŋak mɔ puɔ̱ny cɛn. Ah, this person, puɔ̱ny cɛn, ah, this person is troublemaker. Hey, this person ɛŋu? Kä kua puɔ̱ny cɛn, puɔ̱ny cɛn mi kula low key person mi la lɛl duɔr amɛth bɛ tok dɔl. Ba kui̱ ɣöö gula puɔ̱ny cɛn. Ɛ jɛn puɔ̱ny cɛn ɛ di̱i̱t ɛnɔ guani puɔ̱ny cɛn mi ŋuɔk ni duɔth thi̱n. Ram mi ŋuɔk duɔth thi̱n ŋuɔk ni ko̱th thi̱n ciɛ puɔ̱ny cɛn ram mɔ. Cɛ ko̱r yɛ declare ɣɔr ba ŋa̱cni yɛ. Puɔ̱ny cɛn lat tin duɔ̱ɔ̱r luɔ̱ŋ luɔ̱ŋ lät ni ŋuan luɔ̱ŋ luɔ̱ŋ wee set up kɛ ŋut ti ɛ jɛn puɔ̱ny cɛn jiɛk. Ciɛ mi te gan nyɛ kiɛɛr. Think about it, yɛn people. Yɛn my people, Nuäär liŋä. Yɛn Nuäär liŋä. Ɛn nɛmɛ lat ɛn a lät yɛ. Gan nyɛ kiɛɛr. Wut ɛ di̱i̱t ɛ, wut ɛ di̱i̱t ɛ wee video ri mi cual ɛ ruɛy. Ŋɛɛ jɛ wut ɛ di̱i̱t ɛmɛ ɛ ram tekɛ South Sudan government long time. Kä cɛ ruac kɛ jɛ thi̱n last year. Kä wal kuɛ video bɛ nyɔk. Jɛn ɛ kual lat kɛ luäŋ yɛ kɛ kɔ wal. Kä luäŋ yɛ kɛ treatment. Kä luäŋ yɛ kɛ ɣöö bi ɣöö go̱o̱r Salva. Kä luäŋ yɛ kɛ ɣöö bi ɣöö go̱o̱r dämuɔɔr ni lo̱o̱l. Kä luäŋ yɛ kɛ ɣöö bi ɣöö go̱o̱r. Ci bi ben lat ni yɛ Nuääri. Mi cɛ ci lat di. Nɛmɔ mi bec bec. Gua̱n di̱t cuɛ duɔ̱ɔ̱c wä lar kä ɣöö mëëdan la ni yɛ muc ɛn tämɛ. Ci duɔ̱ɔ̱k kä bec. Kä ŋa̱t lätdɛ jɛ mɔ, lätdɛ ni jɛ lo̱l, lätdɛ ni jɛ lo̱l. Kä lo̱l dee gua̱n di̱t dee thɔl kɛ ɣöö dee kɛ wal, dee thɔl kɛ ɣöö dee naŋ duel wal. Dee thɔl kɛ ɣöö bɛ naŋ duel wal. Gaat ci kɛn dee diaal la ciɛŋ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi bi raan kul kui̱ kɛ ɣöö i̱ tɛm i̱ ciɛn. Ruacɛ kɛ raan. What is the point of it? Your brother work in government. Di latdɛ. Kɛ ŋu kin la Nuääri wal. Kä mɛ dɔ̱ŋ ca liŋ jɛ mɔ. Kɛn dee diaal yɛn kɛ riöp kä South Sudan. But ti nɛy ti la go̱o̱r mi cam kɛn ɛmɛ kä community Nuääri. Nakɛ ni kɛ wuni. Nakɛ ni kɛ. Ci white man ka accept. White man cɛ ka, kua white cɛ dee min accept. Mi ci daŋ luɔ̱ŋ luɔ̱ŋ jɛ nɔmɔ. Cia thi̱i̱ kɛ jɛ. But mɛn lat yɛ, mɛn bä lat yɛ. Wut cual Bol Brown kɛ ɣöö run mi na mac. A ga̱ri. Nɛmɛ cɛ kuami. Mi na pac a pol ɔ duɔ̱ɔ̱r iŋu, iŋu, la bi na lät ciɛ kui̱ yɛn mɛn lät ɔɔdɛ. Ba ram kula puɔ̱ny cɛn mɛ kula puɔ̱ny cɛn mɛ kula ni ti jiɛk. Ba ku nhɔk ni jɛ. Ba ram ci ma puɔ̱ny cɛn. Ram mi kula cool guy, mi kula gua̱n ikä. A jɛn ba kula wä, ram mi gɔaa. Tiɛɛdɛ kɛ nɛy ti. Tiɛɛdɛ kɛ. Kä community dan, tiɛɛdɛ kɛ, tiɛɛdɛ kɛ. Latdɛ yɛ thuɔ̱k, tiɛɛdɛ kɛ. Cɛ lat yɛ ni duŋ gat cual gat nyɛ kiɛɛr in. Cäŋ cɔl baŋ, da evil and devil. Guecɛ wut di̱i̱t dan, wut di̱i̱t dan. Lɛrɛ kɛ government. La tëë kɛɛl kɛ nyuɔn ba̱ny ni. Kɛ walɛ. Mëë ciɛ video post, kualɛ mɛ nɛn. Kamɛ, how long this guy been? Ti nɛ jɛ wä ram ti puɔ̱nydɛ juey. Kä la wee kä Jubɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ yal lo̱l. Ɛmɛ cual ruɛy. Kä cɛ la däman. Ni mɛ dan ɛmɛ dee la cak wä bɛ video bɛ lɛl. Ni jɛn cɛ la la jɛn. Go̱o̱r ni treatment mi dee treat. Luäŋɛ jɛ kɛ treatment. Kiɛ luäŋɛ jɛ kɛ go̱o̱r gani. Jɛn tekä South Sudan. Kɔn South Sudan. Ɛ kɛn ni den jäl. I̱ ni tam ciɛ bi jäl jɛn jual Bol. Kɛ Bol Brown mɛ ciɛ bi jäl South Sudan. Ŋɛɛ jɛ. Ba naŋ kä Blue House kiɛ Red House. Duŋ wan naŋ jɛ kɛ Red House dee nhɔk. Ɛ jɛn kui̱ cɛn. But mi lo̱o̱ kä jɛ gat nyɛ kiɛɛr ruɛy. Ɛ so sad kä ji̱ bro. Ɛ mi jiɛɛ kä ji̱. Wëë kä ji̱. Ciɛn bɛ wä kä ji̱ gua̱n di̱t mi wä ji̱ dee wä jiɛn bɛ wä kä ji̱. Kɛ gui̱n ɛ wä ji̱n bu, ji̱n nam dee duɔl lät kä jɛ. Guiy ruacni kuɛ la la̱t ji̱. Kä ku ŋuak ku bä ku escape ci go̱o̱p raan ruac bä. Wurɛ. Ɛ ji̱n raan ciën ɛ jek di ɛ kɛn dɛ kɔn. Gua̱n di̱t mi ŋäc ji̱ ci te kɛɛl kɛ government dak ni ji̱n ci ŋuäk ki̱n ɛ go̱o̱r däm wä la̱th yiëë. Ci raan te piny kɛ juey. Ila ɛ jiök na ɛ gaarɛ ca la̱t yiëë nuɔ̱ɔ̱r mëëdan. Di la̱t yɛ na di kä thiec ni ji̱ kɛ riet thuɔ̱k. Ko ni diaal ti teŋ South Sudan ŋäc kɛnä. Di yɛ go̱o̱r raan. Kiɛ cɛ i̱ thiec bä däm wä ruɛy. A cɛ i̱ thiec ji̱ lo̱l ca wee ciɛ lo̱l. Garɛ. Bia cu yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti. Dɔŋ ti. Kui̱ yɛn a biɛl ɛn tharay ni. Kui̱ yɛn kɛ lɛl ŋuni. Ŋuɔ̱t wä kɛn piny. Bikɛ riak. Bikɛ riak. Ci kɛn mi tekɛ 200 years tekɛ. Ki kɛn mi tekɛ 100 years tekɛ. The time ci ni reach, we reach 90 ni kiɛ 80 ni kiɛ 70 ni. Cikɛ riak nyin kun. Guanɛ wä build your community. Guanɛ wä bi community ti bi jiɛc nhial. Run ca bi ca yi puɔ̱t wec. Ba ŋa̱c ko ɛ ga̱ri. Wurɛ jɛn la kawai alɛ ko kawai la go̱o̱r ni bi lɔ te history ko ba ca bi puɔ̱t wec. Tɛ la ni mi gɔaa. Yɛn ni ti la ku la build problem ti ni community ni. Jɛn ɛn ko̱r ku ben. Bol Brown cɛ nhɔk ɣöö ciɛ lar ko i̱ bi wä kä Makal ma wër kä Makal. Makal wä thi̱n bi ben kɛ jɛ kɛl gua̱t wur kɔaŋ cuɔr alɛk. Bia ria̱rä. Kɛ nɔn li̱w already. Li̱wi, li̱wi. Cuuni li̱w. Ɛ yic ɛn moc juey thilɛ ɣöö moc malaria. Thilɛ ɣöö pal lɛc kɛ kamrat. Thilɛ ɣöö cä ŋuudi. We don't give a damn. We don't give a fuck about what you doing. We only go nɛy ni ɣöö yɛn nuääri. Wuni. Ɛ jɛn ɛmɛ la̱t yɛ nɛmɛ. Cɛ liŋ. Kɛ mɛ nan cɛ la̱t yɛ wut ɛmɛ. I̱ dhɛ wac ca duel wal kä United States guamɛ. Kiɛ cɛ rɔ kual kä Africa. Cɛ rɔ yi kual kɛ duɔ̱ɔ̱p di mi ŋäc yɛn cɛ na yi kac kac tɛmɛ yɛ yɛn kuɛ mɛni kɛ cɛ kɛ pal ruec kä mëë cɛ ka pɛrɛ ruec. Cɛ ŋa̱c ruec diɛ cɛ thil yio̱w di. Ɛmɛ gui yɛn ɛmɛ da̱a̱n yɛn i̱ juey bä yɛn i̱ juey baŋ. Ɛmɛ tekɛ jɛ cɛ moc whatever ɛ fever kiɛ kaladhar kiɛ ŋu te dial kɔn. This type of shit mi ci thil duɔ̱ɔ̱r. Ko yɛ yio̱k ɛ te guic ɛ te la lony yɛ pi̱w te la lony lony ni kɛn yɛ pi̱w la ɔ jɛn cikɛ bi guut ɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kuethä. Ɛn ba moc yio̱w. Ca jɛ moc yio̱w ɛ kuaŋ cɔr a lɛk ɛ ji̱n mi wä kä thɔk mi wi̱i̱ kä Makal wi̱i̱ no̱o̱ni yio̱w. Ci wä no̱o̱ni lia̱a̱ kap yɛn ɛ kɛ lia̱a̱ kɛn ɛ ko̱r kɛ naar ɔ bia kɛn Nathir bia jiäk ɛ. Tikɛ bi tikɛ yɛ cua yɛ bä kɛ 1 month cua yɛ bä kɛ ta̱y thi̱n kɛ 8 years ba guic yɛ. Nathir yi na li̱w thi̱n. Yi na li̱w thi̱n ŋäc yɛn. Kel ji̱ wun jalam ni li̱w thi̱n jalam ni ti kɔn. Tin ta nɛ wä mɛn. Nɛ mɛ ya ca lat kɛ tak. Ri̱cɛ tɛn nɛ yɛ mɛ tɛn nɛ leŋ ni wi̱i̱ mac. Leŋ ni wi̱i̱ mac kɛnɛ wi̱i̱ mɔl kɛ ɣöö mul mi yɛ wi̱i̱ bi ba na la ga̱c kä ŋuc mul ɛ wi̱i̱. Kɛ ɣöö bi na la pär kɛ ɣöö mul mi rɔ pär kɛ wi̱i̱ ni na put bä. Ri̱cɛ tekɛ nɛ mɛ third generation mɛ. Leŋ ni wi̱i̱ mac kɛnɛ wi̱i̱ mɔl. Bia wi̱i̱ yiëë kɛ mul. Kɛn yɛn wi̱i̱ lia̱a̱ yɛ no̱o̱ŋ. Gat guur kan cuɔr a lɛk cɛ certificate yɛ thany already. Death certificate. Gasket bɛ loc jɔk. Nathɛrɛ dan ca kuɔny thi̱n. Ji̱n ku wä thi̱n ba yi mat kɛɛl. But tënɛ kɛ Ethiopia bɛ guɛ ji̱ mɛ. Thilɛ wä pay puɔ̱nydɛ moc juey. Thilɛ wä am okay. Thilɛ mi yal okay wä. Bro, we don't care about you okay or not okay. Gaat ni wä te yiliw kä Nathɛr. Tëë waŋkɛ. They are okay. Kɛn yiëë kɛn jiɛn. Kä they are okay. Ɛŋu mi dee min gui̱ny yio̱w bi ji̱n okay? Okay for what? Ɛŋu mi go̱o̱r nɛy kä ji̱? Min go̱o̱rɛ kä ji̱ kä ji̱. Ɛn liak kamdan. I̱ yɔm i̱ ci ɛn min lokä. Bɛ nyɔk luc yɛ kɛ ɣöö wut ɛmɛ. Wut ɛmɛ. Gua̱n ɔ yɛ wä Ethiopia. Ethiopia di̱th ba dan. Ɛŋa mi kui̱c location? I will. But cɛn ɛn min latdä. Run ja ji̱ ŋa bi na wä yal kä ŋak kä ŋu mi cɛn kä ŋäc yɛn ɣöö ram mi kul tɛ problem, mi kul tɛ problem. Ku yɛn a pɛlɛ ji̱, ku yɛn a. Ɛ ran ci wä yal kui̱dɛ run ɔ. Ɛ yɛn ni ci ɛn puɔ̱ny cɛn. Puɔ̱ny ram puɔ̱ny cɛn ram la tuk na ko̱ri piny. Bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ raan wä näk. I̱ yɔ bɛ cɛ lɛ na ba na wä näk kui̱dɛ ram mɔ puɔ̱ny cɛn. Puɔ̱ny cɛn tɛ ci ɛn puɔ̱ny cɛn. Ɛn ram la ni straight. Kä min latdɛ jɛ cɛn lɛ dɛ kui̱ maar, ɛn lɛ dɛ kui̱ guaar, ɛn lɛ dɛ kui̱ cɛn hɛr, ɛn lɛ dɛ kui̱ cɛn wac, ɛn lɛ dɛ kui̱ latdɛ jɛ kui̱ nuɛɛri. Ko ɛn gat nuɛɛri. Ɛ jɛn latdɛ jɛ. Ɛ lɔcdun cɛ bath. Carɛ jɛ gɔaa nɛmɔ ko run na wa ruac kɛ ciön a dhɛy. Cɛn a go̱r. Nɛy ti kɛ nɛy den mi la lar kɛ nɛy ti kɛ nɛy lokä. Nɛy ti kɛ nɛy den lokä. Bol bi rɔn kɔaŋ cuɔr a lɛr. Ɛ nɛy te thi̱n kɔn kɛ. Bi nɛy bi kɛn ba̱ny nɛy nɛy. Bi kɛn ba̱ny nɛy nɛy. Bol ɛn wëë kɛ mi li̱wä. Li̱wä kɛ juey yio̱o̱ni. Ɛmɛ nani lat ɛ ɣöö i̱ tek ɣöö a wurɛ ɛ lat yi̱th pay nani wä jɛ thil. Yio̱w kɛ yikɛ thil ci kɛn jɛ yio̱w dee kɔn ɛ la jiäk ti la kua̱r ni kɛ kua̱r ni kɛ wec kɔc. Cɛ wi̱c na jɛ kual ɛ cɛ na thil yio̱w di kua̱ri. Bi kua̱r ɛ problem kɛ tetku. Bɛ yɛ ji̱ gɔaa. I'm watching you. Gɔaa ni wä yi pɛl. I'm watching you. Wurɛ. Cɛ rɔ la̱thin. Yio̱w they come and go. Ciɛ mɛ ci yio̱w kɛ tɛ kɔn ci thuɔk tɛm. Yio̱w dee kɔn yio̱w thuɔk ti la kua̱ri bikɛ kap kui̱c. Gat guur kɔaŋ cuɔr alɛ thil yio̱w ɛ kam yɛ ca kam ni kɔn cua kɛ wä bä wä li̱w. Ɛmɛ guic yɛ ni ɛ kɛ jɛn dee jɛn te na dee jɛn dial te wi̱i̱ muɔ̱n ba ji̱ thany kɛ ɣöö. Thil pɛ bɛ yɛ dup yɛn old people tin yɛn di̱t nuɔ̱ɔ̱ri ti bɛ yɛ dup, bɛ yɛ dup nɛy dee nyi̱i̱rɛ. Bɛ kɔn dup ni kɛn di̱t a yɛ ɣöö ti. Ɛmɛ cɔal kɔaŋ cuɔr alɛ kɛ jɛn Bol Bärɔn ɛmɛ. Bɛ kɔn dup ni kɛ. Kɛ ka ɛ ɣöö mɛ bɛ ŋi̱i̱c yɛn ɛ gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy ti cakɛ pɛlɛ community wuni. Palkɛ jɛ in a tɛt piny. Thilɛ wä puɔ̱ny ni moc juey. Thilɛ wä ta̱a̱k ŋu. Cia nuääri a riɛmdiɛn cuit. I̱ köp a yɛ moc kɛ mi cam yɛn ɛ. Na yɛ jiɛk duel ɛmɛ nani kɔak yɛ kɛ 10 years ago. Kä yɛn kui̱ kɔk 10 years ago. Kɔk yɛ cikɛ kɔk yɛ community. Yio̱w ri a duac ji̱ nuääri. Mi ŋun a gɔɔy kɛ ji̱. Wurɛ. Cia rɔ luɔ̱ŋ, cia rɔ la̱thin, cia rɔ luɔ̱ŋ ni thi̱n. Cia rɔ luɔ̱ŋ ni thi̱n. Ɛn a lar kä ɣöö nyinkä bi kɛn ɔ pɛn in gua̱th ni kɛn bia yɛn nɛy ti. Wurɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bia ba̱ny nɛy nɛy bakɛ lɔ yɔk bakɛ lɔ bakɛ yɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ wɛy mi gɔaa. Go̱o̱r nɛy ɣöö ti diaal ti ba yɛn ti diaal ti kui̱ ŋuan tin ka ŋuɛn gua̱n ni duaŋ mi ŋäc gua̱n ni duaŋ mi ŋäc ŋuak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi. Ciɛ mi te dɔŋ ja̱a̱n mi te mi lät kɛn ɛŋu kä South Sudan. They don't build problem. Thiec kɛn kɛ nɛɛkiɛn min go̱o̱r nɛɛkiɛn bi kɛn ka̱m kɛ. Ko̱o̱run mi wä raan wä bi raan mi gɔaa ba̱ny piny kä community dɛ. Ciɛ tɛmɛ Jubɛ nɔmɔ mi wä dak ko̱o̱r one day time will come. Thilɛ mi kɛn a ci däk a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë ku da̱ŋ ni Sudan te kɔn ko̱o̱r kɛ 20 years go̱o̱r kɔn freedom. Ɛn i̱ kɔn min jek after 2011. Kɛ how many years? 20 years. Kä cɛ dak. Cu kɔn ben. Thilɛ mi kɛl ji̱ dak. Pɛy guiy Jubɛ cɛ rɛ kɛ ŋuɛn. Di ca ni kɛ mi cɔal wec cɔal ŋuɛn. Jubɛ bɛ dak. Bɛ rɛ rum diaw ni. Yɛn nɛy ti ko ŋäc yɛn ɛ wä yɛn already. Ŋäc yɛn ɛ wä yɛn already. Then yɛn kɛ bat 20 to 30 years mi ci Kuoth ŋot jɛ bi ŋot tëëkɛ. But I don't think Kuoth cɛ yɛ lo̱k. Kuoth Nuääri cɛ yɛ lo̱k mɛni Kuoth ji̱thɛ. Cɛ yɛ lo̱k Bol Bärɔn. Kuoth ji̱thɛ cɛ yɛ lo̱k kä ci Kuoth Nuääri yɛ lo̱k. Thil lät yɛn kɛ bia gaatkun mi̱eth kɛ kui̱ rim ni gaani Nuääri. Thil mi gɔam lät yɛn ɛ community. Yɛr yɛn yɛ community. Wurɛ. Thil ɣöö I'm okay. Thil ɣöö I'm healthy. You're not healthy. Who give a fuck? You know, okay, who care? We don't care about all this nonsense. Now, pay duel kɔk kɛ 15 years ago, who care? Ti kɛ finance problem, who care? Yio̱k yi̱k ŋuɔk cɛ lat ji̱. Tini tini Addis Ababa. Make sure mi ŋori kä Addis, mi kini mi ŋori, a ŋori kin ni wiɛ. Wer kä Makal ci lar. Cu lɛ luny kä America. America not your country. Jɛn country dini mi South Sudan. Kɛnɛ jɛn Makal kɛ Nasir. Wer thin. Yɛn gat guur kaŋ cuɔr alɛ. Majur ɛ thɛkɛn Majur. Ɛn ɛ jɛn ɛ bä la̱t yɛ yɛn Nuääri. Ɛmɛ bä la̱t yɛ, bɛ nyɔk luc yɛ. Cɛn ɛ lät ikɛ ɣöö i̱ la̱t ɛ kui̱ ciɛ maari. La̱t ɛ kui̱ Nuääri. La̱t ɛ kui̱ Nuääri. Gakɛ kɛn gat ikɛ kui̱ Nuääri. Kɛ ɣöö ɛn gat Nuääri. Bä mi jiɛk bä nɛn, bɛ dhi ri̱t. Mi thɛt gat Nuääri mi cin rɔ ni jiɛc. Mi bi ri̱t. Ca na pal, ca na pal ɣöö bi na tɛkɛ ŋuŋu ben. No. Mi tëë mi jiɛk mi nɛn, ri̱tdɛ. The same thing, mi tëë mi jiäk mi nɛn kɛ, why not? Bi dhil la̱rä. Kɛ mi kɛn la̱rä bi ŋɔak kulɛ ŋa̱c di. Kä bä kulɛ, bä rɔ kulɛ woc di kä problem. Bi dhil la̱rä, the same. La̱rä yɛ kɛ kui̱ nɛy ti naath ti cualɛ Nuääri. Ti cualɛ Nuääri, kä cualɛ na yualɛ, mi riɛk tuɔɔk. Cualɛ na yualɛ. Nɛmɛ ciɛ jiök. Ciɛ jiök. Ciɛ mani kɔn li̱w kɛ ni ciaŋ 24 hour. Dee a jiök. Tëë nɛy ti go̱o̱r ɣöö bi ti go̱o̱r mi̱eth. Ɛ jiök. Not a joke. Ram kɛpɛ ɛ nɛmɛ ɛ jiök. Ŋot ɛ cop ɛ ji̱. Mi ji̱ Nuäär. Ŋot ɛ cop ɛ ji̱. Mɛn bä la̱r yɛ. Mɛn bä la̱r yɛ yɛ Nuääri. Nɛmɛ, it's not a joke. Nɛy tin li̱w tin jiɛn yiëëkiɛn. Ku nɛy ti ku kɛn la dɔl ina. Kɛ cɔl kɛ rɔɔk ikɛ community member ti luaŋ ina. Ciɛ jiök nɛmɛ. Ram cɔl ɛ jiök kɛ ji̱ Nuäärɛ, ji̱ Nuäärɛ, ji̱ Nuäärɛ. Ci ɛ mi ciɛ ji̱ Nuäärɛ, cɛn ji̱ bi blame. Cɛn ji̱ bi blame. But mi ŋot ɛ ji̱ Nuäärɛ, mi dhil ji̱ Nuäärɛ, ker ɛ ji̱ Nuäärɛ, yiëë ɛ ji̱ Nuäärɛ. Ŋu lɛl ŋu ɛ ji̱ raan, ɛ ji̱ ram mi Nuäärɛ. Cop ɛ puɔ̱nydu kɛn ciɛ muɔɔri kɛ ciɛ ŋuuri. Ŋot ɛ cop ɛ ji̱. Köör wun ɛ nɛy ti tin kulɛ gaak ɛ problem. Mi cɛk mi cikɛ thil. Bɛ ben kä ŋaptɛr, bɛ ben kä ram ɛ jɛn ɛ te ɣöö nɛmɛ dɔ̱ŋ ciɛ duundɛ. Bɛ ben kä ji̱ Nuäärɛ guic rɔmɔ i̱ ci te thi̱n. Ɛ problem du. Anything a problem du. Mi bɔkɛ kui̱ Nuäärɛ a problem du. Mi kin yɛ ji̱ cop ŋotɛ bɛ ji̱ cop. Ɛ dhɔr ŋa mi ken li̱w. Ɛ dhɔr ŋa mi ka näk. Kä dhor kɔn kɔn Nuääri ko̱r ɛ nath thi̱n. Ɛ ŋa mi ken gat ɛ li̱w, ɛ ŋa mi ken cim. Kɛ dee raan wen ɛmɛ ɛ nothing. Thil mi cual ɛ free world kä kɔn. Wi̱i̱ raan ken ni cop. Ɛ jɛn kun ilɛ pay thi̱n ɛ köö bi gaat kɔ. Kɛnɛ gaan gaan kɔ bikɛ lɔ tekɛ maar mi gɔaa lɛt ɔ. Ko mi kini nyieny kɛ raan, kini nyieny kɛ raan, kini freedom du kini yɛ tɛr. Run bi gaatkun, gaat kɔ kɛ gaan gaan kɔ bikɛ lɔ cuc. Gɔaa ni mɛ bɛy ni mi gɔaa piny. Bi dhil clear out. No̱o̱ŋ yɛ ko̱r bi kamɛ. No̱o̱ŋ yɛ ruac bi kamɛ. No̱o̱ŋ yɛ ŋu. Anything, man. Thilɛ päl kɛ at this time. Ti nakä 2026. Thilɛ mi jɔl man päl. But mɛ bä la̱r yɛ nyɔk. Cu Nuäär mi dɔ̱diɛn cu a gui̱ni ɣöö inɛ mɔ mɛ riɛk dɔmɔ. I̱ ciɛ riɛk du, ɛ riɛk du. Ko̱run wee thuɔ̱k jɛ ram mɔ, wee thuɔ̱k jɛ problem mɔ. Bɛ ben kä ci ji̱ ram ji̱n gui̱ni ɣöö i̱ you are a good person. Nothing good. Ci gɔaa kini kɛn. Ko̱run wee thuɔ̱k jɛ. Ko bi nyuur bi wä ɛn wa ni ma ciɛ te. Ɛ kac. Nɛy tin la go̱o̱rkɛ ciɛ nɛy ti te mi na ko̱o̱rɛ. Ciɛ ɣöö buɔ̱m wec bɛ ci ni ɣöö nɛy ti. Lat kɛn thuɔ̱k ɛmɛ tɛn nɛy ɛmɛ kɔn ɣa̱li. Ci nɛy tɛr ɣöö nyin kɔ kä ca go̱o̱rɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn la benefit. Ba dic mi thil duɔ̱ɔ̱r ba nööŋ ni wa̱a̱ri tɛy cay ni kɛn ka kapä tɔ̱ ni kɛn. Ba dit a ben. Ɛn tämɛ ɛ lia̱a̱ ti cuŋä mɔ. Ɛ lia̱a̱ mɛ ben nyɔk lɛr yɛ. Cu dämuɔɔr cu guic duɔ̱ɔ̱r i̱ kɛ ɣöö ɛn ɛmɛ kɛn ni thieekä ɛmɔ. Ɛ dɔ̱ŋ nanɛ thieekä. Anything mi thieekä Nuäärɛ kɛ ji̱ Nuäär thieekä ji̱. Thil ɣöö tomorrow, thil ɣöö today mi yɛ tuɔɔk walɛ run bɛ ji̱ cop. I̱ muɔlä bɛ ji̱ cop, next year bɛ ji̱ cop, whatever. Cop bɛ ji̱. Ɛ cäŋ palä kɛ kuth ya. Tëë kuoth kɛl mi dee wä thɛrɛ ɛn ko̱r. Ko̱r nɛmɛ bɛ puɔ̱ny cop. Ɛŋu ci yɛn duɔ̱ɔ̱r guic yɛn Nuääri mɔ? Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Gɔaa ni ɣöö tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ kɔn ɣa̱li ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɣa̱li ti, ɣa̱li South Sudan diaal, 1964, 1963. Ca dho̱rkiɛn ca kɛ däk. Ɛ kɛn dho̱r Nuääri, ɛ cieny din bam lat ɛ Bol Brown mɔ gaar kɛn ɛ Kɔaŋ Col Alɛk ni. Cieny, ɛ cieny din bam cieny. Kɛ kɛn ɛ cieny 30 years ago. 40 years ago, they don't change nothing. Ɔ kua duɔl min cieny ko ci Bol Brown ben kä United States. I̱ tekɛ kä thil jɛn mi ŋäcɛ. Ci Kɔaŋ Col Alɛk ci. Wuni. Ɛn i̱ gat Nuääri mi tekɛ riɛk. Kä ji̱ Nuäär cu gui̱cɛ. Lätni ni mi lätdi. Ko̱o̱run bɛ cop kä ji̱. It's gonna be your table. Bɛ cop dhɔru. Ci rɔ gaŋ kɛ ŋu. Ba ji̱ dhil tol duël. Gɔaa ni ɣöö bia rɔ ti pɛn yɛn diaal. Bia dhil stop kɛ problem dun. Bia rɔ bum. Ci dämuɔɔr te riɛk. Bi dhil wä kɛ riɛk. Ca dämuɔɔr moc, ca moc mi jiäk bi ram bi moc. Ko̱o̱run bee kä ji̱. Cu rɔ guic alɔŋ mi ciɛ ji̱ Nuäär. Mi ciɛ ji̱ Nuäär, okay. Thilɛ blame, cɛ ni dee blame. Bä blame ni Nuäär. Kɛ ɣöö tämɛ mi gak mi yiëk ɛ raan, mi yiëk ɛ kɛ na tämɛ. Kiɛ mi yiëk dämaar kɛ raan thɔm. Cɛn dee guɛcni jɛ ɣöö a ku yiëk ɛ jɛ ko̱o̱r kɛnɛ ni. Ciɛ jɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ ko̱r, thilɛ kɛr cuɔ̱ŋ. Even 100 years later, we don't even know. But gɔaa ni ɣöö ba ti diaal ba kɛ ciɛc. Bi gaat na dhol ɔ duɔth kɛ freedom mi gɔaa. Na Bol Brown ti ti Kɔaŋ Col Alɛk thilɛ freedom mi go̱o̱r. Go̱o̱r kɛn ɣöö big problem. Bikɛ nyinkiɛn. Ciɛ mi Bol Brown rɔ̱ŋ thi̱n ɛ tämɛ. Pay nan cɛ dak nyɔk kɛ lia̱a̱ dak nyɔk. Tëë thi̱n Ethiopia. Kɛn ɛ jɛ moc juey. Ɛ ji̱ jɛ moc juey wurɛ. Kä mɛ bi nyɔk ɛ luc yɛ wuni. Tɛn ɛ lɛt kɛ kui̱ ciɛ maari. Lat ɛ yɛ kui̱ ka Nuääri. Lat ɛ yɛ kui̱ nɛ nath. Kɛ ɣöö yɛ Nuääri yɛ ŋak wa kɛp ɛ ŋak. Never. Never. Lat ɛ yɛ kui̱ nɛni ti Nuääri, tin gaat Nuääri naath. Ɛ jɛn lat ɛ yɛ, kɛ jɛn ɛ ta̱a̱ kɛ ko̱r ɛ kɛ. Bɛ dhil nyuɔth kiɛn ko̱r ɛ go̱o̱r kɛn. Ɛmɛ cual i̱ Bol kɛn gat gua̱n i̱ Kɔaŋ Col Alɛk. Ɛ kä ro̱ŋ thi̱n. Ɛn wee diɛwdɛ. Cɛ ku päl, kiɛ kɛn ɛ päl, kiɛ ŋu ŋu, who give a shit, ɛŋa ku kɛɛl. Ci pay nan cɛ wee ŋɔm kä jɛ. Guic ɛ wä bɛ rɔ bar i̱ wee kä Makal wee yio̱w Kolɛŋ. Wee Kolɛŋ dɔw dɛy mɛni, ɛ bullet. Ɛ kä bä kä Nathir. Bia jɛ kɛ mɛ go̱o̱r yɛn. Cɛ lat yiëc Nathir dan, ji̱n Kɔaŋ Col Alɛk. La nyin ka guici. La nyin ka guici. Nathir bɛ thi̱n, cu bä thi̱n kɛ 1 week. Teni thi̱n 1 year to 9 years. Ciɛ mɛ te Majur thi̱n. Ɛ ji̱n thekɛn Majur bro. Lat i̱ ji̱ ɛmɛ, ɛ ji̱n thekɛn Majur. Cu wee mɛ ti kɛ mɛ cual Makal kiɛ ti kɛ Jubɛ. Kuay moc par, kɛ par lat jɛ kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ji̱n ram ci li̱w already. Ca ji̱ nhɔkɛ. Ji̱n a i̱ wä mɛ bär. Ŋa̱c jɛ ɣöö ji̱n ram ci li̱w. They don't even give a shit about you. They don't even give a fuck about you. Why you never say no? Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö no. Ji̱n an a i̱ wä ba wee gar mɛ a ɛ. Cɛn la̱t ni ji̱ ku ben kɛ Nathir bi ji̱ kɛ ko̱r. Bol ku nyɔk wä wer kä Makal. Wer kä Makal. Ethiopia guiɛ ji̱. Kɔn ri̱c ɛmɛ liŋ nɛy ni wiee mac kɛnɛ wiee mɔl. Kä wä mul mi cɛ wiee cɛ tɛ problem. Mul mi cɛ wiee cɛ tɛ problem. Kɔn ri̱c ɛmɛ ɛ wiee mac kɛnɛ wiee mɔl. Kä wä mul mi cɛ wiee ba wee bi nar mul ɛmɛ mi cɛ wiee. Kä wä mul mi wak ŋana put. Ɛ cɛŋ ram mi jɛn cɛ kä cɛ ta̱a̱dɛ kɛ mi wurɛ. Cia rɔ̱ŋ thi̱n yɛn gaat Nuääri ti. Cia rɔ̱ŋ thi̱n. Gaatkun te kɔn kɛn mi lɔ te riɛk tɔni. Latdɛ ji̱ thuɔ̱k. Gaatkun te kɔn kɛn mi lɔ te riɛk tɔni. Ji̱n ci te riɛk kɛ ŋäc ji̱ wi̱i̱ already. Ŋäc ji̱ wi̱i̱ already. You digging your own grave. You digging your own grave. Mun ni tɛtɛ ni jɛ, tɛtɛ ni jɛ. Cia rɔ̱ŋ thi̱n. Banɛ te thi̱n yɛn Nuääri ti. Ɛn a ŋɔm. diɔk palɛ kɛ. Takɛ thony thony mi tɔt. Palɛ kɛ. Palɛ kɛ. Wut ɛmɛ. Wut ɛmɛ. Mi cual i̱ Bol Brɔn. Guɛcɛ ni jɛ gɔaa yɛn Nuääri. Guɛcɛ ni jɛ gɔaa kɛnɛ Kɔŋ Col Alɛŋ. Guɛcɛ kɛ gɔaa. Kä mi ŋuɔ̱n nɛy tëëkä, wä nɛy te tëëkä ciɛ mi nɛy te tëëkä mi. Ɛ bi kɛn ba̱ny nɛy. Ba̱ny kɛn yɛ nɛy. But gaatkiɛn ɛ kɔn. Gaatkiɛn ɛ kɔn. Kɛn bi problem lɔ jɛ thoni. Bigger problem jɛ kä thil ɣöö gaat i̱ pal jɛ kä. Yɛ gua̱n ɛmɛ ci duer. No, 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 no. Thil ɣöö gua̱n ci duer. Cikɛ duer kɛn diaal mɛ family. Thil ɣöö pal jɛ kä kɛ thok Nuäär an la kɔn wee te kɔn kɛ. Thil ɣöö pal jɛ kä. Yɛ gua̱n ci duer. No, kɛn diaal mɛ family cikɛ duer. Kɔn i̱ cam kɛn i̱ nyin Nuääri. Cam kɛn kɛ kui̱ Nuääri, kɛ kui̱ gaat Nuääri yee kɛn jiɛn. Gaat Nuääri dee pay li̱w. Gaat tëë pay li̱w. Last year, gaat tëë pay li̱w tini, this year. Ci kɛn pär ɛ gaatkiɛn. Ɛ gat ŋa mi gɔaa? Gaat Nuääri diaal. Bia gat ŋa mi gɔaa? Gɔw ni gaatkiɛn kiɛ gɔw ni ɛ bi gɔw ni gaat Nuääri diaal. Nɛmɛ, bɛ jɛ. Ram kui̱cɛ. Ɛ jɛn ciɛ bi ŋa̱c ɔ bɛ jɛ. Ram ŋäcɛ. Bɛ ŋa̱c bɛ jɛ nɛmɛ. Bɛ jɛ wuni. La way mɛn ala, this thing is so serious. Bɛ jɛ. Kä bɛ nyɔk luc yɛ. Bɛ nyɔk luc yɛ Nuääri. Latdɛ jɛ kɛ kui̱ ciɛ maari. Nɛy ti cuali naath ti Nuääri. Wathɛ bä. Wath mi guandɔɔŋni kɔ thi̱n. Ban. Long time. Latdɛ jɛ kɛ kui̱ nɛɛni ti naath ti cuali Nuääri. Cua yɛ na wa guic ɛ riɛk i̱ yɔɔ. Ɛ gat ɛmɛ ti. No. Ɛn bɛ dhil lat kɛ kui̱ ciɛ maari ni Nuääri. Gakɛ kɛ kɛ kui̱ ciɛ maari ni Nuääri. Cɛn gakɛ tekɛ gua̱a̱th mi go̱o̱rɛ, cɛn gakɛ kɛ kɛ ŋu, cɛn gakɛ kɛ bi gaat Nuääri te mi lɔ duɔth. 100 years later, gaat Nuääri te mi lɔ duɔth yɔɔ. Kɛ 100 years later, bikɛ lɔ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Bikɛ lɔ tekɛ ciaŋ mi gɔaa. Ci bi kɛn mi ŋuɔ̱t tekɛ ni kɛn ciaŋ mi te ni thi̱n. Ko̱n ɛmɛ anɛ dap thi̱n. Bakɛ dhil diɛl kɛ jɛ. Ciɛ mɛ diɛl ni kɛ Bol Brɔn mɛ kɛ Kɔŋ Col Alɛk. Cɛn bi diɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ko the people tin kualɛ yuth kɛ nɛy ti. Latdɛ jɛ kɛ kui̱dun, yɛn nɛy ti naath, yɛn nɛy ti Nuääri. Cɛn a lɛt kɛ kui̱ maar kiɛ kui̱ gua̱a̱r kiɛ kui̱ ciɛ maar kiɛ kui̱ nɛɛri kiɛ. Latdɛ jɛ kui̱ nɛy naath cualɛ Nuääri. Ciɛ mɛ te ciɛ maar mɔ kɛ Nuääri. Ɛ jɛn latdɛ jɛ. Cua inɛ bä jualɛ run. Gat ɛm bi wiee. Mi wee wiee bia liŋ ni wiee mɔl. Ŋa̱c jɛ guic yɛ. Ni ɛ ɣöö biël ɛ nyɔk ɛ WhatsApp kä yuɔk kä cie remove ni. Kä friend Facebook ɛŋu mi wurɛ. Thilɛ ɣöö moc ɛ puɔ̱ny ni juey. Thilɛ ɣöö I'm okay. Thilɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ ŋu. Hey, I'm healthy. You're not healthy, bro. Li̱wi. Bɛ li̱wi. Mi tam ken ji̱ guic. Ɛn doctor kä ji̱. Li̱wi. Kä nakä ji̱ bä. Li̱wi juey kä nakä ji̱. Tini thin Addis Ababa. Biɛ jek ɛmɛ go̱o̱r. Ŋa̱l wä kä mi cual ma kap. Biɛ jek wärɛ. I'm telling you. Biɛ liŋ. But ɛn ni mi te duel. Mi wi̱i̱ te duel. Mi wi̱i̱ te duel. Mi bi kula bi raar kɛ wär. Okay. We will see. Africa, there's no nothing. Thilɛ mi cual wä ba ran lɛl nɛ tekɛ evidence, tekɛ mi cual crime scene, tekɛ mi cual ŋu. Ɛ zero. Ɛ wulum lum zero. Ci mi la thol mɔnɛ la tuar kä Ethiopia back in the day. Wulum zero zero. Kɔn thol mɔ la thok Ethiopia ɛ ja cu lo̱k. Kɔn ram mi la thuɔk ɛ jɛn ba nyir ɔ. Mɛ ku kac lat. Ku kac lat. Ba kɔ ya ca ku gɔaa ram mɔ lat ɛn thok rat. Kac kɛ ŋu kɛnɛ na 2026. Ri̱c ɛ tɛn nɛ liŋ ɛn dɔ̱mac kɛnɛ wi̱i̱ kɛnɛ wi̱i̱ ɛmɔl kɛn da̱r ɔ. Kɛ ɣöö muul mi yɛ wi̱i̱ ɛ tɛn riɛk. Kɛ ɣöö muul mi yɛ wak tɛn riɛk. Tɛn ɛ thi̱n. Ŋa̱l wä kä Makal. I'm watching you. Ɛ jɛn ɛ bä lar yɛn Nuääri. Kɛ ɣöö ruun mi wä raan wä wi̱i̱. Wä raan wä wi̱i̱. I don't want anybody to bi ram bi yual kɛ ciötdä. Kä cɛ lat yɛn problem. Kä cɛ lat kɛ kui̱dä. Lat yɛ kɛ kui̱ nɛn in nath cual in Nuääri. Mi tëë mëë lo̱k raan bɛ dhil lat tëë mi raan lo̱k ɛ lɛn yɛ. Mi go̱o̱r kɔn bɛ lat kɛ ruac mi go̱o̱r cɛ ŋuɔk ko̱r bi nyieny kä, why not? Bi ram dɔ̱diɛn mi dee mi nɔmɔ mi dee pal mi dee mi jiɛk pal bä rɔ lɔ luek. Ɛŋu mi ca luek, ɛŋa mi ca luek ɛ human being ca dee mi luek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɛŋa ci li̱w ɔ? Ɛŋa ci li̱w ɔ? Gɔaa ni ɣöö bi kawaii ni mi ku kɛn succeed kɛ jɛ kɛ ɣöö bi dho̱rkiɛn wi̱i̱kiɛn cop. A ɣöö la kɛn problem ni ram te problem ba diɛɛr slate ba woc. Ba go̱r ɣöö bi mi gɔaa ba lɔ ba̱ny piny gaatkiɛn ciɛ mi kɛn te history ni diaal tini kɛn jekni ci kɛn jek kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö kɔn tini. Ku kɔn a the point nonsense person mi kulɛ nɛŋ ni cieŋ. Ɛmɛ cɛ ku la̱t yɛ mɔ walɛ yɛn Nuääri pan mi naan yɛ ku la̱t. I̱ dhɔrɛ kä mëëdan tini la ɛ deny. I̱ Bol Bärɔn. Ɛŋa mi dee kui̱ kɔk yɛ kɛ yio̱w Nuääri? Kɛ ɛŋa mi dee kui̱ yɛ kɛ yio̱w gat gua̱n i̱ kɔaŋ cuɔr alɛ cɛ lar pɛy, pɛy mi nɛ kam kɛ cɛ thuɔk. Tɛm pɛy mi nɛ mɛ ɛ liakä kɛ. Pay mɛn ɛmɛ liakä ji̱. Tënɛ kä Addis Ababa. Addis ɛ jɛn Ethiopia. Ŋi̱ny kɔn ɛ kɔn yɛ. Dee kɔn ɛ dee. Believe me, man. I will work hard for you. Cia gaat Nuääri cuël. Cia Nuääri cuël, cia kɛ cuël, cia kɛ cuël, cia kɛ cuël. Kä thilɛ benefit mi jiäk nɛy kɛ yɛ. Kɛn ɣa̱l lɛ jiɛn ba nyinkun wä go̱o̱r ba kɔ cam. Go̱o̱r yɛn wä bi yɛn benefit kɛ na. Kac yɛ la wac mɛn a lar ɛ kac ɛnɔ. Ci jɛn ɛ kual fucking is mëë kual jok Somali ni kä mi cual United States. Stop that fucking scam. Kɛ ci kɛn kɛ tämɛ ca wee what's going on come back around. Kä tämɛ kɛn ca ŋa̱c jɛ. Ciɛ mɛ rɔ yu lat. Ciɛ mɛ rɔ ci rɔ cu lat. Wurɛ ko̱r ɛmɛ. Bɛ tɛr kɛ kui̱ gaat Nuɛr kä bɛ tɛr yɛ yɛn ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ kä ban te thi̱n. Kä bia ba̱ny ni thi̱n kä bi gaat kɔ bikɛ lɔ tëk duɔ̱m gɔaa. Na thɛr dee yɛn ɛ min cieny wi̱i̱ Nuɛr yɛn min cieny ɛ cieny ni diɛn. Guɛc ɛ ja̱a̱ŋ biɛl kɛn biɛl kɛn biɛl kɛn wi̱i̱. Biɛl kɛn ro̱o̱ni biɛl kɛn ŋuuni. Ti̱ti̱ni ti̱ti̱ni Nuɛr kɔn ti biɛl kɛn problem, finance problem kɛ kɔn. Biɛl kɛn finance problem. Ɛ wi̱i̱ ja̱a̱n kɔn carä kiɛn kɔn jek kɛn kɛ di ci kɛn jek kɛ pɛl kɛn. Ti̱ti̱ biɛl kɛn finance kɛ bikɛ ŋuak jek na. Ca kakä Jubɛ how long gan nyɛ kiɛ te kɛn Jubɛ. Ɛ ca den ci mɛn wäkä may wut. Go all the way to Lɔŋ Cuk ɛ ca den kɛn ni biɛl. Kä dee man jakä mi cual South Sudan. I know we are the best. We gonna be the best, best. Shit, take the best. We are running our money. Ci money ci run out. South Sudan dee wä biɛl ni di. Cam jɛ di yɛ dee kɔn. Ɛn a lät yɛ ko ni ti lan go̱o̱r mi naŋ mi cam ɛ kɛ thok dee. Ci than a dhɛ liŋ. This world mi ciɛ ŋa̱c. Ram mɛ lät mi jiɛ community. Kɛ community du wocɛ. Mi ti somehow wocɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti mi ka̱n kä la̱r mi jiääk. Kiɛ kin nyieen, kin nyieen ni ji̱n kɛ ci kɛn ɛ bi liŋ. Bikɛ na yuth ciɛ kɛ run tɛy däk na thi̱n ni kɛ 1970 ni. Ɛ kɛ nɔŋ ɛ 1970 na 2026. Ɛ third generation kiɛ fourth generation ni. Liŋ ni dɔk mac kɛn ɛ wi̱i̱ ɛ muɔl kɛn da̱a̱r rɛw. Kɛ ɣöö mun mi wakɛ tɛ problem wurɛ. Wi̱i̱ dun cɛ dak bi nyɔk ji̱n gat guur. Cɛ dak bi nyɔk. Cɛ dak bi nyɔk kɛ yɛ. Kuɔth Nuɛri bi yiëth kɛ yɛ kä bakɛ yiëth kɛ yɛ la̱a̱c. Kä bi gaatkɔ bikɛ rɔ yiëth gaatkun. Gaatkun dɔ̱kɔn den i̱ yiëth. Ci ɛn gaatkun dɔ̱kɔn ɣöö thil ram, thil ram, thil ram ci rɔ mat kä problem dun. Go̱o̱r ni ji̱ ji̱n Bol Bärɔn. Yɛn ɛ kɔŋ tuɔr alɛ. Gatdu kɛ nyaadu kɛ ciekdu kɛ ŋutdu thilɛ problem kɛ. But ɛ ran ɛ kulɛ mat thi̱n. Ɛ ran ɔ cɛ mat thi̱n bɛ. Kat ni ji̱ wayɛ. Canɛ diɛl. Ɛ two on one. Mi la lar kɛ ka wayɛ. Two on one. Ɛn kɔn ɛ yɛn da̱a̱r ɔ kɛn. Ɛn ca yɛ moc kɛ pi̱i̱ kɛ ɛn da̱ŋ wäl. Kä ta̱a̱ kɛ pi̱i̱ kɛ cä rɔ moc kɛ pi̱i̱ duundä kɛ mac jɛ mi pi̱i̱ kɛ dee ti. Whatever. Juɔcɛ yɛ. Lai dee juɔc thɔt ni jɛ piny päth. Kɛ cia nen, cia nen di, cia bi nen. Cɛ wänku yɛm already. Tin kɛ mi cual a eye vision problem. Kɔn in duac ni yɛ piny dee duac piny. Ɛn ŋa̱c moc kɛ, ɛn ŋa̱c moc kɛ mi ci cop, cop wäl. Ca kam yɛ ti kɛ dhiec, cä gat guɔ dhiec. Ta̱a̱ kɛ kɛl mi cä thɔt ni yɛ piny päth. Kɛn yɛ ni lo̱o̱ community. But gat ram bi rɔ mat thi̱n ɔ kä gaatkun. Bä diɛl kɛ jɛ. Bä diɛl kɛ jɛ. Kä jɛn ɛ go̱o̱r ni jɛ bä. Duŋ tam wä thok kɛ go̱o̱r ni jɛ. Bakɛ yɛ guic ɛ gɔaa. Bakɛ yɛ guic ŋuɔ̱n ɛ tëëk ɛ wurɛ. Kä bi wi̱ni nɛy. Kä bi bɛc dee lɔ jek gaatkun. Liɛŋɛ lat ɛ yɛ yɛn Nuääri. From now. From now. Nɛmɛ bɛ lɔ duɔth. Kä ruac lat ɛmɛ. Gaatkiɛn ɛ ti. Gaatkiɛn bikɛ lɔ cuc. Bikɛ lɔ cuc. 100 years later bikɛ lɔ cuc. Lat ɛ yɛ thuɔ̱k. Bikɛ cuc. Ko̱o̱ŋ gat mi a dap a la ni jɛ Bol Bärɔn jɛn kɛ rɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk. Kɛ kɛn nɛy dee läth Nuääri piny. Nɛy dee go̱o̱r ɔ bi pam ni ni kiɛn. Nakɛ Nuääri kɛ kui̱ kɔ ba yɛ moc yɛ yio̱w. Ba kulɛ wee good job, good job. Good job tëëdi. Yɛ mɛn ɛ gat nyɛ kiɛn yi Bol ti̱ti̱. Ɛŋu mi lät kɛn ɛ kä community. Kua kɛp ka jak, kä community ka jak, ŋu mi kɛn la thin. Tëëkɛ car ni kɛn ni biɛl. Wä kɛn la jak wee kac ɛn. Wä jɛ rɔ dum nɛ. Cä yɛ nyir ɛ kɔn. But bä kɔn diɛl ɛ kɛn ti̱ti̱. Kɛn Gaa-jiök da̱rɛ wä ti, Gaa-jiök da̱rɛ wä ti. Gaa-jiök ti. Nɛy da̱rɛ wä ti. Kɔaŋ cuɔr a lɛ kɛn gat gua̱n Bol Bärɔn. Ni kɔaŋ ɛmɛ guic yɛn ɛ kɔaŋ moc kɛ mi cual ŋu ɛ yɛn ɛ mi thiec mi mal mi tek wi̱i̱dɛ. Ɛ yɛn ɛ tëëk kɛ luny jɔk mi go̱o̱rɛ ci ɣä gɛy ni jɛ. IO member, IO, IO member. Ɛ ɣöö kumɛ thäl pɛ, ɛ kumɛ, ɛ kumɛ mafia. Gua̱n dɔŋdun wëë. Gua̱n dɔŋdun bɛ wä. Ɛn ɛ jɛn ɛ bä la̱r yɛ. Cɛ la̱r ɛ radio rɛ kɛnɛ kɛ kap kɛn, kɛn kuakɛ, kɛnɛ kɛ kap kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ emergency mi dee kɛn i̱ kam ni nyin kɛ radio dun kul mi̱th kɛ jɛ. Kɛ jɛn mi̱th ɛ jɛ di. Cɛ ŋa̱c i̱ mi̱th dak, cɛ ŋa̱c ɛ thil kɛ ɣöö la go̱o̱r ni mi te mi̱th thi̱n. Ɛ duŋ ŋäc ŋot ɛ mi̱th thi̱n dee ŋi̱n ɛn kap kɛ jɛ kɛɛl, doesn't matter. Ɛn ca jiök airport in nɔw, dee wä yiɛth. Dee kap. Cɛ ŋa̱c nɛmɛ is done. Cɛ lat yɛ wuni wut ɛmɛ cɛ done kɛl kɛ radio. Yɛ li̱w kɛl kɛ radio dɛ. Yeah, I'm okay, I'm healthy. Healthy for what? Nigga, you sick. Ti kɛ juey. Ɛ ji̱ cɛ ni moc juey. Ɛ ji̱ cɛ ni moc juey. Kɔn wä kut kɔŋ kɛ ralɛ. Bia kulɛ ben kä Nathir. Gari, Bol Bärɔn, bä dɔ̱ŋ wä rɔ kual, dɔ̱ŋ wä rɔ kual, dɔ̱ŋ wä kual rɔɔdɛ kɛ dup tɔni. Kua guic ɛ gɔaa. Teni ka Addis Ababa. From now, guic ni ɛ. Banɛ guic. Wälɛ bɛ diɛw bi te ni nyin duel. Believe me or not. Believe me or not. Mëë kumɛ Ethiopia bɛ diɛl kɛ diɛl. We are smarter than you, man. Na ŋɔŋ ya kɛ community ni di go̱o̱r mi̱eth. Thilɛ mi gɔaa mi lät kɛnɛ kɛ na. Mëë yɛ ku moc juey dɔmɔ ci kɛ rim gaat Nuääri. Gaat tɛ pay yee kɛn jiɛn kɛ kui̱ yio̱ni. Mɔni da evil. Bi kɛn ji̱ tɛt piny, bi kɛn ji̱ tɛt piny, bi kɛn ji̱ tɛt piny. Cia ro̱ŋ thi̱n. Wäni yɛn. Ci wäni yɛn kɛ, wäni yɛn piny. Mundun cia tɛt already. Nɛy ti na ŋɔŋ ya kɛn. Cikɛ na ŋɔŋ lɔŋ nɛy ti. Nɛy ti. Cikɛ na ŋɔŋ. Cikɛ na ŋɔŋ. Dɔri bɛ dik. Bɛ dik. I will location. I will do the location. Bɛ gol gol bɛ guic. Bro. Ti kɛ riɛk. Africa. Ti kɛ riɛk. United States. Ti kɛ riɛk. Kuoth Nuɛɛri jathin. Kuoth Nuɛɛri jathin wurɛ. Ɛ gaat kutɛ kɔn. Ci kɛn ɛ leny ni gaat Nuɛɛri tëë ci yiëë kɛn jiɛk. Ɛ bi kɔrɛ yɛ wee wurɛ. Kuoth Nuɛɛri jathin kɛn ɛ. Fucking bullshit. Ɛn ɛ jɛn ɛ bam bɛ lat yɛ. Yɛn ciɛ maani Nuääri. Min bä nyɔk lät yɛ. Bä nyɔk luc yɛ wuni. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi la duɔlɛ ti kɛ kui̱ ciɛ muɔɔri. Ciɛ lät kɛ ɣöö duŋ muɔɔr. Ciɛ lät kɛ ɣöö duŋ guul. Ciɛ lät kɛ ɣöö duŋ ciɛ nääru. Ciɛ lät kɛ ɣöö duŋ wacdu. Ciɛ lät kɛ ɣöö duŋ guul ɛn. Ciɛ lät kɛ ɣöö duŋ muɔɔr dɔ̱ŋ. Ciɛ lät kɛ ɣöö duŋ guul dɔ̱ŋ. Lät yɛ kɛ ɣöö ɛ ji̱n Nuäär, ɛ ji̱n gat Nuäär. Bä rɔɔd dhil sacrifice. Sacrifice yourself for your people. Irun ba ciɛ muɔr kul lɔ guic, ba gaat kul lɔ guic. Bɛy ni mi gɔaa piny. Sacrifice yourself. Doesn't matter what you going through. Bi dhil yieth kɛ nɛy tɔn. Lɛ nɛy kɛ kui̱ ciɛ muɔr. Bi Kuoth ji̱ luak thi̱n kɛ ɣöö mi lɛ di ni mi thuɔ̱k bi Kuoth ji̱ luak thi̱n. Ciɛ nɛy la cɔl ɛn yɔ̱ŋ, ɛn yɔ̱ŋ. Cɛ kɔn yɔ̱ŋ dhɔr, dhɔr ŋakä yɛ tëë dhɔr mëë kɔn yɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ yɔ̱ŋ ɛndiɛn. Ci kɔn kɔn yɔ̱ŋ kɛɛl. Wuni lueek ɛ thukun. Ciɛ nyam mi cualɛ a ŋuɛ̈ni a ŋu whatever. I will find it out. Ram mi cu ruac kɛ ciöt ɛmɔ. But I know Calgary people. Kan ni ŋa̱c kööŋa. I'm not gonna put it to anyone. But thing come around. Anything come around. Köö nyamdan. Ruacni kɛ tëë latdɛ. Cɛ kɛ lat for no reason. Ram mi ci guɛrɔ kä Alberta kä Calgary. Alberta kiɛ Ontario. Gua̱th tin ŋa̱cä. But mi cɛ ciötdɛ liŋ ɛ cɛ liŋ ɛ cɛ liŋ. Thilɛ mi kɛn ca liŋ wi̱i̱ muɔ̱n. Kä thilɛ mi ca duɔ tɛk for long. Bɛ wä pɛl yɛn wä pɛl after year later. But muɔ̱ɔ̱c ɛ ŋa̱c yɛn bro. Kiɛ ji̱n. Ɛ ji̱n ciɛk. Ɛ ji̱n wut. Ɛ ji̱n dhoot. Ɛ ji̱n ŋa. I don't give a shit. Muacɛ wä liŋ. Kɛ ɣöö nyamdan tin latdɛ ciak liŋ. Video de mɛn cɛ wä post. Kuɛ ram cɛ wä duundɛ wä lɛl. Kɛ we not friend. Cɛ duundɛ wä lɛl lat mi de thin guam. We talk shit. Talk shit. Kɛ kuɛ ni puɔ̱nydɛ. Kuɛ ni puɔ̱nydɛ. If you not my friend, ɛŋu ruac ji̱ jiɛk? Who care? Kan ji̱ go̱r. You the one put a fucking friend request. I don't want to be friend with nonsense people, evil people. From now on, any run, watch out. I don't need a fucking this. I'm dealing with my own problem. Bä deal kɛ nɛy ti mi lo̱k yɛ, get the fuck out of my face. Cia guer, ram mi ci guer, I will find out. Ɛn ɛ jɛn ɛ bakä jɛ, yɛn, cia ŋa̱c kɛ kaŋ cuɔr alɛ cɛ thuɔ̱k, cɛ thuɔ̱k ɛ mi ci ni kɛ diaal tämɛ, bi ku ben ni jɛn. Nɛmɔ wi̱cdun te thi̱n. Kɛn cia ŋa̱c ɛn ko̱r ɛ i̱ tuɔɔk pan kä jɛ. Mëë ca wi̱i̱ ca kɔ cuak. Kä ci nyɔk rim jɔk. Kɛ ɣöö bo̱kɛn ɛn a bä. Ci kɛn wäni kɛn la ku yi̱n a kɛ kɔrɔn. Bo̱kɛn ɛn a kɛ kɛn RPG ni kɛn ɛ kɔn. Ɛn i̱ cia liŋ. Ca wi̱i̱ ca kɛ cuak, but thilɛ ni ca moc buɔt. You know, kɛ gaat nyin tiani kɛ kɛn dee, I think, ciɛl tɔkɔn tin nyin ruak kɛn tɔkɔn kɛn ci gat kulo. Ciɛ gat wä tim kɛ somehow. Ɛn i̱ cia liŋ kɛ jɛ nan a lät yɛ wuni nɛy ti. They want problem. Kä problem ɛ jɛn tekɛ na. Raan ben kɛ problem bi jɛ kɛ ŋumäk mi go̱o̱ri. Ci raan ben kɛ problem bi jɛ kɛ mi go̱o̱ri. Ɛn i̱ cia liŋ ko cikɛ na bok cikɛ nyɔk ri̱i̱ŋ gua̱th la kɛn ri̱i̱ŋ thi̱n kä Nathir. Kä latdɛ jɛ yɛ yɛn White Army ko ɛn duɔ̱ɔ̱p gakä kɛ wuni gakä kɛ. Kuaŋ cor alɛ ka bä kɛn ɛ Bol Bron. Bol Bron wer kä jɛ. I'm watching you. Bä ji̱ guic agɔaa kä Ethiopia. Banɛ rɛɛ dɛɛr Ethiopia. Ɛ ŋa mi cɛ ma buɔ̱ny. Mi ji̱n buɔ̱ny kui̱c ɛmɛ. Mi kui̱c amdu buɔ̱ny kui̱c amdu buɔ̱ny. Mi kui̱c cuecdu buɔ̱ny kui̱c cuecdu buɔ̱ny. Anything. Na ŋɔ̱ŋ community a kɛ ni di go̱o̱r bi. Nuɔri kɔk ba moc kɛ mi cam. Ni ba ŋɔ̱ŋ. Ba inan cɛ ŋuɔk jɛ wurɛ. Wa imɛn kui̱ la ŋäci. Duel mi jiɛ kɔk kä thilɛ mi ku pɛy kä ci pɛy mɛn ŋuɔk la ya nyɔk i̱ kɔk. Bɛ yin kɛ piny dɔkɔn. Bɛ yin kɛ piny in gat gul kaŋ cor alɛ cia kɔk million ya ŋuɔni biɛl ya. We don't need none of this kind of shit. Tɛnɛ kɔn kä war. Wecɛ dan wecda bakɛ lɔt ti thin bi gat kɛ lɔt ti thin bi cie man kɛ lɔt ti thin. Nuɛr for life. Ŋundɛŋ bo for life. Lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ wä ŋak rɔɔd. Mi ti kɛ problem no̱o̱ni ni jɛ. Ɛn ɛ jɛn ɛ bä lat yɛ. Radio ɛ jɛn ɛ cɛ bi lɛt. An tiɛt cɛ luny jɔk. It's okay. Ba lɛ guɛcɛ ta̱a̱ bi te jɛ kä Addis Ababa. Run an cu wiɛ ciötdä. Wut ɛmɛ cä dun a lo̱k gɔaa kɛnɛ gɔŋ cuɔr alɛ. Cä kɛ nyin kiɛn lo̱k cä kɛ lo̱k kɛ lo̱k wi̱c. Ɛn i̱ jɛn bi Kuoth Nuɛri tekɛ yɛ kɛɛl kä yɛn White Army. Cɛn bi lɔ wä kä detail i̱ cɛ tekɛ mi rɔ jɛ kä social media mi la wä nyuɔn luɔ̱ny nyin Nuɛri, luɔ̱ny ni nyin Nuɛri. Kä nɛy ti te ŋäc thok Nuɛri tini diɛw kɛ nɛy tekɛ block 12. Mɛri na kä piny duk ni dee kua genocide kä mɛri na ja genocide bär. Kuɛn ɛ what year? 2000, ɛ year 99, ɛ 98 wala 97 wala 90 what? 99 wala 96. Kä piny duk mi ya näk ɛn ja̱ŋ ɛ bɛr. Palkɛ ni wun duŋnikiɛn kɛnɛ caynikiɛn cakɛ genocide. Nakä kɛ mɛni nɛy di thil tit. Nakä kɛ mɛ cakɛ näk mɛni a talɛ. A talɛ jäŋ mɛni a käp kä pik ɛŋa mɛ dee kui̱c ɛ jɛn ɛ ŋuɔn ɛ kuɛ̈ni. Ɛ nyamɛ jɛn gua̱ŋ ɛ thok Nuäär thi̱n. Cɛ thok Nuäär dee ŋa̱c kä Katum. Kä Katum jɛ ŋa̱k Arabi. Duac na thok jɛ lam ni jɛn gua̱a̱ dee ŋa̱c thi̱n bat ɛ jɛn ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn bɛ nyɔk kä gui̱i̱r ni ɛ kiɛn. Kä yɛn kua̱r rɔ ni kä social media ɛ jɛn cia ŋa̱c. Cia ŋa̱c kä ɣöö tämɛ cɛ problem mi la tëë thi̱n cɛ päl cɛ wä go̱o̱r ɣöö bɛ ŋuak bɛ kɔk luɔc. Bɛ kɔk luɔc thok Nuäär ɛmɛ dan mi ci make sense bä. It's okay. Cɛ ɣɔn cɛ tuay is bad. But ɛ jɛn ɣöö niɛk rɔɔdun. Mi ti kɛ mi la something serious. Cu jɛn mɛ bi lan i̱ jɛn cia ŋa̱cä. Ɛ thɛ kɛn Bol Bron. Watch out. Gadi. White Army. Ga Nuɛri. Be ready. Cia liŋ ko̱r yɛ tuɔɔk. Cikɛ wä na wä bok. Cikɛ nyɔk luny jɔk. Cikɛ na wä bok. Ɛn tämɛ. Cikɛ mi lɛ boŋ ina. Ŋäc kɛn ɛn gua̱th rɛ kɛ thi̱n cikɛ thil kuän cikɛ thil ŋu. Kɛnɛ kɔŋ cor alɛ kɛ no̱ŋ. But at this time, 2026 ɛmɛ bɛ guut kɛ dup di jiɛk. Bɛ guut kɛ dup di jiɛk. Bɛ guut kɛ dup di jiɛk. But mi bɛ la̱r yɛ, watch out kä social media. Mi tëë mi lat di wuni ku jɔwdɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa. Kä ku mi lat di kuëë lat di la ɣöö ŋäc yɛ kɛ ɣöö keep the private. Ko̱n tem ku la ti buɔ̱m buɔ̱m wi̱i̱ wä la raar wi̱i̱ la raar. Tɛɛr wee diɛw di thiec ci miath thi̱n ŋuam bä wä la nikɛ. Cakɛ a yɛr ŋuan a be careful. Jɛn a bä lat yɛ a tɛn na thi̱n. Wi̱i̱ run a ya cieŋda. Mi tëë ma thiec mi waliŋ bä ben kɛ kɛn kui̱ niɔ̱th kɔn tɛn la rɔɔdiɛn. Tɛn la rɔɔdiɛn bä ben bä mɛ lat yɛ. But cɛn bä lat ni detail tin la rɔɔdiɛn tin ŋu. Gua̱a̱m mi te ko̱r thi̱n cɛn bä lat. Gua̱a̱m mi kɛn ko̱r yiëë thi̱n cɛn bä lat. Gua̱a̱m mi ko̱r yiëë thi̱n yɛ thuɔk in na rɔ näk in na thuɔk bɛ lat ko̱r ci ko̱r jɛ yiëë gua̱a̱m mi thuɔk ni. Simple. Jɛn a bä lat yɛ. Wuni mi lat ikɛ kui̱ ciɛ mɔɔri. Kuoth bɛ ji̱ ŋa̱c. Dee lat yɛ nyɔk. Ni i̱ ti̱i̱m i̱ gak ɛ kämɛ. Cin gak ɛ kɛ ko̱o̱k. I̱ ti̱e̱m i̱ jiäk mi kɛn lat, i̱ ti̱e̱m i̱ jiäk mi kɛn lat kä gua̱a̱r kiɛ ti̱e̱m i̱ jiäk mi kɛn lat kä maar kiɛ ti̱e̱m i̱ jiäk mi kɛn lat kä gak ɛ kɛ ko̱o̱k. Ti̱e̱m i̱ jiäk mi kɛn lat kä ni kɔn gaat Nuääri. Jɛn gak ɛ kɛ kä bɛ lat kɛ kui̱ Nuääri mi ŋuɔt ɛ tëëk. I will do anything for Nuer people. Bɛ lat kɛ kui̱ dun yɛn ciɛ maanä Nuääri. Bɛ duɔɔr bɛ lat, I don't care. Mi ŋuɔt ɛ wat ɛ tëëk bɛ anything bɛ lat kɛ kui̱ nɛɛni ti cual i̱ ciɛ maanä Nuääri. Bɛ rɔ dhil sacrifice kɛ kui̱ nam ciɛ maanä Nuääri. Simple like that. Thilɛ gua̱a̱k wä na thi̱n ɛ jɛn tëëk kɛnɛ lia̱a̱. Ɛ jɛn mi̱eth kɛnɛ lia̱a̱. Ɛ jɛn ja̱l kɛnɛ bi. Simple. Ɛŋu? Lia̱a̱ cɛ dak nyɔk. Li̱w kɛ pi̱w, li̱w kɛ ja̱l, li̱w kɛ ŋu, li̱w kɛ ŋu. Ɛŋa mi kɛnɛ yi li̱w? Kukɛ li̱w mɛ billion dollar mɛ, ni mɛ kukɛ li̱w mɛ trillion. Ɛŋa mi ci li̱w yi muɔ̱ɔ̱n? But bɛny ni mi gɔaa piny kä ciɛ muɔ̱ɔ̱n kä community. But bä yiëth kɛ kui̱ ciɛ muɔ̱ɔ̱n ni Nuääri. Jɛn ɛ bä lat yɛ. Nɛy ti yiëth ɛ kɛ, bä yiëth ɛ kɛ. Alɔŋ mi ca kul nyɔk kɛ piny. Ca kul moc kɛ. Kiɛ mi dɔ̱ŋ cä bilic. Mi dɔ̱ŋ cä bilic, cä tiɛt. Ɔ, dee rɔ cɔl i̱ buɔ̱ny. Dee wee nɔ, ɛn buɔ̱ny. Cän bi yiëth ɛ kɛ, ɛn buɔ̱ny. Okay. But mi ŋuɔ̱t ɛn Nuäär, mi cuɔl, mi yɛ cuɔl mɛ. Mi ŋuɔ̱t ɛn Nuäär, mi cuɔl, bä yiëth ɛ kɛ. Kɛt bä yiëth ɛ kɛ kui̱ Nuääri. I don't care. You like it or you don't like it, I don't care. Bɛ dhil lat kɛ kui̱ ciɛ ma ni Nuääri. Bɛ dhil lat tawali. Nɛy ti gua̱ndɔɔŋdiɛn. Gua̱ndɔɔŋdiɛn ɛn yɛn ɛn. Cɛ rin kui̱c ɛmɛ. Cɛ rin kui̱c ɛmɛ. Wëë mec go̱r. Wëë mec go̱r. Kä thilɛ yio̱w. Ca yio̱w cuɔt kä jiɛm ni kɛn diaal. Ca yio̱w da̱a̱k kɛ ŋa̱c jɛ bɛ li̱w di. Ŋa̱c jɛ li̱w ɛn. Kɛ ɣöö yɔ government ni a ŋa̱c kɛ ɣöö kuäär kuëë li̱w ɛ. Ba cuɔnɛ ɣä jiɛm ni, ba cuɔnɛ ɣä jiɛm ni. Riŋ kui̱c ɛ, riŋ kui̱c ɛ yur yur, riŋ kui̱c ɛ yur yur. Ɛmɛ dɔ̱ŋ gua̱n dɔ̱ŋ cɔl thäl pä. Mi yɛ yaŋ jɔak. Cɛ muɔc juey bä yɛ ɣä bol bol. Malaria yɛ dak nyɔk kɛnɛ kalandharɛ kɛ ŋut ɛ yɛ dak nyɔk. Kɛ tiɛɛl, kɛ tiɛɛl, kɛ tiɛɛl, kɛ tiɛɛl. Cɛ dak nyɔk kɛ. La riŋ ɛ kui̱c ɛmɛ. La riŋ ɛ kui̱c ɛmɛ. Cɛ wä kui̱c ɛmɛ. Thilɛ mi cualɛ ciit ciit. Cɛ ciit ciit bɛl nɔ. We go, we go. Na ŋɔŋ ya kɛ. Nɛy ti. Yut yɛn i̱ kɛ jiɛk. Ɛ lia̱a̱ kɛnɛ tëk kɛn da̱a̱r ɔ. No matter what. Ɛ jɛn ɛ bä la̱r yɛ. Tomorrow, today, tomorrow bä ben. Mi wa ben bä ben. Radio rɛ jɛn ɛ cɛ bä lɛt. Bɛ lɛt until cɛ luny dhɔr, ciɛ mani ni in United States. When he come back to United States, and then he will open, will go back to his radio show. I don't know why he don't carry his equipment to go. 'Cause if you are somebody, have a business, why you don't carry your stuff? Wherever you go, carry your stuff. But it's a lie. Why? It's a lie. But wurɛ bä dhɔr go̱o̱r. Believe me or not, yɛn Nuäär cua yual, cua yual a kui̱ nath dun. Ram wä yual a kui̱dä, yol ni rɔ riɛt. Bi Kuoth Nuäär yiëth kɛ ji̱. Nyiir yɛ kiɛ cie nyiir, bi Kuoth Nuäär yiëth kɛ ji̱. But mi wayɛ ŋa̱c nyiir yɛ kä guɛy ji̱ wurɛ. Nak kɛ ji̱ thɛl mi ŋa̱k. Don't give a fuck. Liak kɛn tëk kɛn da̱r jɛn la kɛ wayɛ lat. Li̱w, li̱w, who care? Ɛn ɛ jɛn. Bi Kuoth Nuäär cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Gaat Nuääri. White Army. Gaat ji̱ keny. A bum ni yɛn. A i̱ ɣöö yɛn. Kumɛ ca käm ji̱ baaŋ. Ca käm ji̱ ciɛ kuän. Kumɛ bi dhil tɛr, bi dhil tɛr, bi dhil tɛr. Mɛn ɣöö yu cop. Cuɔpɛ, cuɔpɛ, cuɔpɛ. Cuɔpɛ kä Makal kɛn kɔaŋ cuɔr a lɛk ni bi. Duɔpɛ kɛn wi̱i̱dɛ kɔn. Ciɛ mi yec lɔŋ cuk tämɛ mi ca dupɛ tämɛ. Ŋuecɛ tämɛ kɛn ŋuec. Cua ya ŋuacɛ ni jɛ. Ɛ kɛ la ŋuec ni jɛ. Ki bia ŋuec gua̱thnikun diaal. Lɛpɛ ji̱thkun. Kä ŋuacɛ jɛ yɛn diaal. A ti ni yɛn thi̱n ɛ kɛ. Kä bak te thi̱n ɛ kɛ. Wuɔc rɔɔdun. Muɔc rɔ kam kɛ nɛy. Social distance. Social distance like COVID-19 may happen. Wiaa kɛ kɛ. Duɔ̱p rɔɔdun ɛ kɛ. Yɛn ji̱ IO. Kumɛ ca käm ji̱ baaŋ. Ca jak yɛ just here. Take the power. Never happen. You have to fight hard for it. Wiaa yɛn ji̱ IO. Ca bi la̱t ni yɛ kɛ yɛn dee ni. Kɔn White Army. Dum nɛ rɔɔkɛ. Gaŋ ni ni land amandan. Our land. Jɛn gaŋ ni yɛ. Kɔn ni ti they just want to benefit our community for no reason. Ɛn ɛ jɛn. Kuoth Nuääri cakɛ yɛ kɛɛl. Kɛ jɛn ɛ bä la̱t yɛ. Wuni. Fight for your right. Kɛ defend your people. Defend your family. It doesn't matter whatever you're going through. Sacrifice yourself for freedom for your people. For tomorrow, for next year, for 100 years later.